Walian teacher kauna bata Global Ministries o wiya kabasa kayo tanan wiya at katen melalang kauno katen ang komoy na kanyang rong nasa ng coach komoy na kanyang support sa wasa tataw coach komoy na kanyang wiya kabakati tataw coach pwede tataw kan kauno and len wasa koros na kauno coach kachin rechinata o kauno coach kachin kupurti pagkailan dalia. Koryao, imanagis siya kabasa, nagtatakaw na bata Global Ministry, ikamela lang na kamkarongayar, nintuan, ministry was sabta, nantar, yakit, riyaisak, yan sa lockdown ng corona wiyawi, niya vision niyo, sa kairoy reo may ibuti, sangren kauno, ang liyan ko siya man, ikamela lang na kampilyanger, karongay. At kami na nakiskabasa, kami na kalangan ng coach, nakareta, totoo ko siya iputi. Nan Wichita, Kansas, miyayer fellowship no yawita, osang no fellowship watch, cell group silu yawatar. Cell group silu watch kanagalar 4 straight nights o 10 basic lessons ong non-Bible study o rabil taular laki o pilkalokeng membong bekan mepilyang kokosan na Wichita. Opel Kansas City, Missouri, miyayer fellowship mapeluyawatar. The cell group mapeluyawatar. Okay, yach call nan every major city in Kansas and Missouri, and at least miye fellowship cell group and uyawita. The overseer ng State Wanomania ay Kansas, Oklahoma, Missouri, Texas, New Mexico o Louisiana. Kalangan giyong kaunumain ko State Upat inanan Laut Melen. Kapag giyong coach pwede ng State Sulu ay Kansas, Missouri, Oklahoma, niyaya Cell Group Chapta o Fellowship niyaya. Yesu Purutana Marshall support katama kuita katama kaya uyan sa watch second Monday Zoom Friday Zoom Tuesday or Thursday sa open passion Bible study youth ani sil sa cell group sido mo yawitan ng Marshall.
Hallelujah. Praise the Lord. Ngay Jacqueline ng Baybalo, imenangiyan sa umawang kapanga kauno, kapanga sapul manggot harmas koros me wato na na imor, midiyang niya katokotoki vision kono bata, ni child harmas the tona child way, ay paninay, ay pot na sirikan, priya koros, paninay lap, paninay yung quote, apostle kan, Wamparon kan, evangelist kan, Sokopa kan, teacher kan, kalangan kiyang kot kisakis me kachumpil ton komyongoy pagkatangkak katkatokela tami kachimpe karong sampawat koros me pamposon laien buya kabelele me uyawi niya taipan utial video kan simete tapa me kasaleta song loud makaono uya sangat pun Zoom kawilan nan ministry todo kan me putir minya ministry in seri ministry in youth only ministry in popod gayan sa wet kamelele me aramas todo wirong masa nenggot tersang rantai ko kalangan tiyang kumailakan me pil elekom sa yang at kimekom ko na batamia pain sapol mamoy ministry dan momotso abgajay ubog atamo yung ka mentotok pa na kalangan ng kumaikan maganutong ni kapakap utong ni sawasin send and so what tatawagan God taste kak Malia la makauno uya song loud so iminan kita and so mawang kaping nan video kan chelap chaka na kela revival o ipin man kela ka chorus magotor nan revival o ta chorus me pilutial magcheban utial ke moyongan kamelele magot moyo to kay te karamas cheban get the same spirit nganen ko to ban nene yang moyong chorus na bampungyo perentio men trango nan tama kauno uya ari nganen ko tra kang kakela karamas ekin bulian tam more saudara narmas akin kay puyidi tama ko prongkos nan more narmas sangat sincerely melaud Rakon revival dayo revival marketing ngayon sa rawi